Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Akabijya kuri festival nuko pamoja nuko ni uko guhura. Urabiravye n'ingene isanzwe ikoze, n'abafise iyo mitahe batandukanye baza guhura, ni wowe media X yahuye na media Y, ni ufise mitahe asanzwe akora amazi yahuye n'uwundi, niko guhura n'umu artiste umwe, umurimvyi avuye muri iki gihugu ahuye n'undi mu artiste, nako kanu ko guhura n'abandi kugira dushobore gukora ikintu kimwe. Nuko pamoja izoba ku munsi wa Mungu itariki 3 kwezi k'umunani isaha 8 2025, ikibanza Jardin Public. Tuboneyo n'akaryo ko gutera akamo abandi banyamitahe canke abifuza gushigikira kino gikorwa, haracariho umwanya, turacabarindiriye, karibu cane. Umutima wo wa pamoja nuko turetse yuko ari guhuza abantu, ni ukuvuga ubutumwa bwa Kristo. Rero nico gihe duhagaze ko rero ni kenshi mwaraje mwarabibonye, biciye mu kuvuga ubutumwa imbere kuri stage, kuri scene hajya imbere n'abandi ndani batariko batamenyekana mugabo babwirwa ubutumwa. Rero umutima wacu n'uyu nuko abantu bamenya Kristo, kuko Kristo niwe nyishu ku bibazo by'u Burundi na Afrika. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.